Туймаада Красноопиһынан ордук оҕуруот аһа, балык итиэннэ үрүҥ ас оҥоһуллан олохтоох нэһилиэнньэни хааччыйыыга атыыга тахсар. Тэрилтэ бородууксуйатыгар НДС ол эбэтэр 18% номнуо эбэн атыыһыкка туттарар. Бу нолуок республика оҥорон таһаарааччыларыгар билиҥҥитэ киэҥник туттуллубат. Херин рыногар НДНА билир, конечно, ыарахан оҕус болар биэхэ, потому что биһи, допустим, рыбзавод будет продукциятын, хортуопу, овощалар буолуохпутун, допустим, үүт олор буолуохпутун, биһи хозяйствоттан ыларбытыгар кинилэргэ НДС суох. Аны законодательствоны биһи, допустим, ылан баран бэйэбит ханабытыр НДС эбэн баран дьоҥҥо атлыыбыт. Поэтому биһи ханабыт конкуреннааҕар ханыахтар уже 18 бырааҥҥа үрдээн тахсар. Онон улахан обороттаах тэрилтэлэр сыаналара биллэн турар кырата 18 бырыһыанынан үрдүк буолан тахсар. Оттон бытархай оҥорон таһаарааччылар кэннэрэ арыый да удамыр. Маныаха бөдөҥ тэрилтэлэр барыларын тэҥнииллэрин туруорсаллар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Деловая Россия форумҥа биһиги биир дойдулаахпыт Эргиэмсик Фарида Габасова маны туруорсубутун Владимир Путин ылынан пилотнай регион оҥоруохха диэн сорудахтаабыта. Бу биир өттүнэн эмиэ улахан рынокка таххарга көмө курдук буолар. Но атын өттүнэн көрдөхпүтүнэ биһиги бу тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһарааччы тэрилтэлэрэ НДС-ка киирдэхтэринэ өссө табаардара 18 бырыһын наценкаланнаҕына бу Саха сирин иһигэр аслаһааччы дьоннорго мин санаатахпына во-первых санаты ыарахан буолара буолуо во-вторых бу тэрилтэлэрбит биһиги үлэлэригэр эмиэ ыарахан буолуо. Оччотугар биһиги республикабытыгар заготовка уонна переработка систиэмэтэ оннун булан оҥорон таһаарыы кээмэйэ быдан улааттаҕына ылсыахтаахпыт. Оттон бөдөҥ предпринимателлэр этэллэринэн бары биир условияҕа сырыттахтарына конкуренция үөскээн сыана түһүөн сөп. Маны сэргэ тэрилтэ нолуоктанар буоллаҕына хас хардыыта арылхай буолар. Федеральнай сокуон ирдэбилинэн НДС-ка киириигэ тэрилтэ сыллааҕы оборота аччаабыта 67 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһиэхтээх. Онтон биһиги оҥорон таһаарар тэрилтэлэрбит үгүстэрэ бу манна эппиэттээбэттэр, онон НДС-тара суох. Бу тас ырыынакка тахсыыга итиэннэ улахан сетевой маҕаһыыннарга нөҥүө атыылатыыга ыарахаттардаах. Оттон бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн биһиги билигин сүрүн сорукпут бэйэбит бэйэбитин хааччыныыга туһуланар. Күн бүгүн республика этинэн хааччыныытын бырыһыана 24 бырыһыаҥҥа эрэ тэҥнэһэр. Онон боростуойдук далан көрдөххө тас ырыынакка таһаарар ордубат. Арай дойду тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтин эһиилги сылга тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччыларга 5 сылай 5 бырыһыаннаах кредит олохтонноҕуна балаһыанньаны хайа эмэ быһаарыан сөп. Мария Дмитриева, Роберт Набиев, Максим Бурцев, Вести.